Ырӑ вӑхӑт пултӑр. Иртсе пыракан эрнери паллӑ пулӑмсене аса илетпӗр. Эфирта ҫӗнӗ хыпарсен тишкерӗвӗ. Ҫӗршыври экономикӑн малашри аталанӑвӗн ҫулне-йӗрне палӑртса Сочи хулинче ҫулсеренех инвестици форумӗ иртет. Унта регионсенчи лару-тӑрӑва уйрӑмах пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Хутшӑнакансен йышӗ вара ҫулсеренех ӳссе пырать. Кӑҫал унта регион пуҫлӑхӗсемпе тӗрлӗ компани ертӳҫисем, сумлӑ экспертсемпе финанс тытӑмӗнче ӗҫлекенсем пурӗ 4000 ытла ҫын пырса ҫитнӗ. Сочи хулинче иртекен форума Михаил Игнатьев ертсе пыракан Чӑваш Ен делегацийӗ те хутшӑнать. Пӗрремӗш кунхине республика Пуҫлӑхӗ Раҫҫейӗн ял хуҫалӑх министерствинче тӑрӑшакансемпе тӗл пулчӗ. Вӗсем агропромышленность комплексӗн продукцине чикӗ леш енне ӑсатмалли мелсем пирки калаҫрӗҫ. Михаил Игнатьев Крым Республикин Пуҫлӑхӗпе Сергей Аксеновпа та тӗл пулчӗ. Пӗр-пӗринпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлемелли килӗшӗве вӗсем унчченех алӑ пуснӑччӗ-ха. Халӗ вара ӑна пурнӑҫламалли майсене тишкерсе ҫирӗплетрӗҫ. Ҫурутравра Чӑваш Енри электротехника хатӗрӗсем, кондитер ҫимӗҫӗ тата лакпа сӑрӑ изделийӗсем ӑсатаҫҫӗ. Сочи хулинче ҫак кунсенче наци телевиденийӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулчӗ. Форум мӗнле иртнине тӗплӗнрех Олеся Русакова корреспондент каласа кӑтартать. Сочи хулинче иртекен экономика форумӗ вӑхӑтӗнче Раҫҫей регионӗсенчи инвестици илӗртӳлӗхне ӳстерес пирки те калаҫрӗҫ. Влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем бизнесменсемпе темиҫе миллион тенкӗлӗх килӗшӳсем турӗҫ. Чӑваш Енре хӑйсен проекчӗсене пурнӑҫлама хатӗррисем пурри уйрӑмах савӑнтарать. Сӑмахран, пирӗн республикӑпа малашне Минск хулинчи трактор завочӗ тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлесшӗн. Техника тытӑмне ҫӗнетес тӗллевлӗ вӗсем. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ проект регионшӑн пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртрӗ. Михаил Игнатьев энергомодуль предприяти ертӳҫипе те тӗл пулчӗ. Александр Резниковпа ҫитес тӑватӑ ҫулта республикӑра электротехника хатӗрсем кӑларакан завод хута ярас пирки калаҫса татӑлчӗҫ. Проекта хывнӑ инвестици калӑпӑшӗ 500 миллион тенкӗпе танлашмалла. Почта банк пӗрлешӳ вара республикӑра ҫулталӑк вӗҫлениччен тата алӑ уйрӑм уҫма палӑртать. Вӗсем хуласенче ҫеҫ мар, ял тӑрӑхӗсенче те хута кайӗҫ. Инвестици форумӗнче медицина, вӗрентӳ тата ял хуҫалӑх тытӑмӗнчи лару-тӑрӑва та сӳтсе яврӗҫ. Регионсенчи сывлӑх сыхлавне аталантарас пирки ятарлӑ канашлура калаҫрӗҫ. Унта Чӑваш Енри программӑсем уйрӑмах ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланнине палӑртрӗҫ. Историне илсессӗн пӗрремӗш раз 8% чакрӗ пирӗн онкологипе чирсем. Кӑҫал эпир онкологи диспансерӗн ПЭТ-КТ диагностики оборудование хута ярасшӑн ӗҫлетпӗр ку майӗпе. Паян Чӑваш Республики Пуҫлӑхӗ Чӑваш Республики примерӗсем кӑтартса пачӗ. Эрех ӗҫес енӗпе чакнипе, сигарет туртас енӗпе чакнипе Чӑваш Республикинчи ҫынсем нумай физкультура спортпа малалла туслашса пыни пирки пирӗн ҫаксем показательсем майпен-майпен лайӑхланса пыраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та чарӑнса тӑмалла мар, ӗҫӗ нумай, малалла пурте пӗрле тӑрӑшса ӗҫлемелле. Канашлура Чӑваш Ен тӗслӗхӗпе ытти регионсене те усӑ курма сӗнчӗҫ. Эрне кӑларӑм валли Олеся Русаков, Дмитрий Ковалев, Андрей Шоклев. Республикӑра кадет юхӑмне аталантарассине пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Кӑҫал Шупашкарта Совет Союзӗн Геройӗ Александр Кочетов ячӗллӗ кадет шкулӗн ҫӗнӗ ҫуртне туса пӗтермелле. Вӑл Атӑлҫи округӗн шайӗнчех пулӗ. Строительство ӗҫне ытларикун Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫири элчи Михаил Бабич хакларӗ. Тӗплӗнрех Елизавета Зайцева хыпарлать. Пирӗн республикӑра ҫӗнӗ корпуса кадетство проектпа килӗшӳллӗн тӑваҫҫӗ. Атӑлҫи тӑрӑхӗнче вӑл улттӑмӗш пулӗ. Вӗренмелли тата пурӑнмалли условисем вара пур ҫӗрте те пӗр пек. Кунта вӗрентӳ корпусӗ ҫеҫ мар, спорт керменӗ, аталану уйрӑмӗ тата ҫӑраллӑ ача пурӑнмалли общежити те хӑпартмалла. Строительство ӗҫне регион правительстви тӗрӗслесех тӑрать. Кадетсене тумтирпе тивӗҫтерессине те пысӑк тимлӗх уйӑрнӑ. Ӑна валли хыснаран 16 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Кунта ӗнтӗ чи малтанах ытти регионсенчи кадет шкулӗсен пӗлӗвне шута илнӗ. Кочетов ячӗллӗ кадет корпусӗ тӑватҫӗре яхӑн ачана йышӑнӗ. Вӗрентӳпе тренировкӑсем валли электронлӑ тир, футбол уйӗ, баскетбол вылямалли лапам тата пӑр керменӗ те тума палӑртнӑ. Тӗп хулари кадет корпусне ҫурла уйӑхӗнче хута ямалла. Строительство ӗҫӗсем икӗ эрне кая юлса пыраҫҫӗ. Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи элчи Михаил Бабич подрядчиксене графикпе килӗшӳллӗн ӗҫлемеллине тата пахалӑха пысӑк тимлӗх уйӑрмаллине каларӗ. Ҫуркунне вара ҫуртсенче шалти ӗҫсене тума пуҫлӗҫ. Михаил Бабич Шупашкарта пулнӑ май ытти ӗҫлӗ тӗлпулусем те ирттерчӗ. Пуш уйӑхӗнчи Раҫҫей Президенчӗн суйлавне йӗркелесе ирттерессипе ҫыхӑннӑ ыйтусене те сӳтсе яврӗ. Аса илтерем, ҫӗршыв ертӳҫин суйлавӗччен шӑп та лӑп пӗр уйӑх юлчӗ. Унта пурӗ сакӑр ҫын тупӑшӗ. Вӗсем Сергей Бабурин, Павел Грудинин, Владимир Жириновский, Владимир Путин, Ксения Собчак, Максим Сурайкин, Борис Титов тата Григорий Явлинский. Асӑннӑ кандидатсенчен кашнинех шаннӑ ҫыннисем пур. Владимир Путинӑн вӗсем 400 ытла, вӗсенчен виҫҫӗшӗ Чӑваш Енрен. Ҫак йыша педагогика университечӗн ректорӗ Владимир Иванов, Чӑваш Енри медицина ассоциацийӗн ертӳҫи Елена Барсукова тата филармони директорӗ Николай Казаков кӗнӗ. Халӗ вӗсем республикӑри тӗрлӗ предприятипе организацие ҫитсе суйлавпа ҫыхӑннӑ ыйтусене уҫӑмлатаҫҫӗ. Тӗлпулусенчен пӗри Шупашкарти атӑ-пушмак ҫӗлекен пӗрлешӳре пулчӗ. Раҫҫей ҫыннисенчен кашниех пысӑк хулара-и, пӗчӗк ялта пурӑнать-и, тӑнӑҫлӑ аталанакан ҫӗршывра пурӑнма ӗмӗтленет. Ҫакӑ вара ҫывхарса килекен суйлавран чылай килет. Ҫавра сӗтел евӗр иртнӗ тӗлпулу вӑхӑтӗнче Владимир Путинӑн шаннӑ ҫыннисем республика тата ҫӗршыври экономикӑри социаллӑ пурнӑҫри лару-тӑрӑва тишкерчӗҫ. Ҫынсем хастарлӑн хутшӑнаҫҫӗ хӑйсен пурнӑҫне, кулленхи пурнӑҫа лайӑхлатасшӑн. Эп шутлап, ну, ҫитес ултӑ ҫул хушшинче пирӗн Владимир Владимирович мӗнле каларӗ, пурнӑҫ малалла аталанса, тата вӑйлӑрах аталанса кайӗ тесе. Халь те вӗсем ҫак 17 ҫул хушшинче нумай пулчӗҫ ӗнтӗ вӗсем. 90-мӗш ҫулсемпе танлаштарсан, паллах, эпир паян урӑхла пурӑнатпӑр. Шупашкарти атӑ-пушмак ҫӗлекен предприятинче ытларах ҫамрӑксем тӑрӑшаҫҫӗ. Владимир Путин тепӗр хут суйлава хутшӑнма кӑмӑл тунине ырлатпӑр терӗҫ вӗсем. Ларӑва пухӑннисем хӑйсен сӗнӗвӗсене те пӗлтерчӗҫ. Ҫакнашкал тӗлпулусем кирлине палӑртрӗҫ вӗсем. Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗ те президент суйлавне хутшӑнакан кандидатсемпе партисене сӑмах парать. Хӑйсен программипе тата шухӑш-тӗллевӗпе вӗсем пирӗн эфирта ҫитес тунтикун нарӑс уйӑхӗн 19-мӗшӗнче паллаштарма пуҫлӗҫ. Районсемпе хуласем республикӑри социаллӑ пурнӑҫри 2017-мӗш ҫулхи кӑтартусене пӗтӗмлетеҫҫӗ, кӑҫалхи тӗллевсене уҫӑмлатаҫҫӗ. Ҫитӗнӳсемпе туса ҫитерейменни кашни тӑрӑхрах пур. Аталану сулӑмлӑрах пултӑр тесе хушма укҫа-тенкӗ явӑҫтарас ӗҫе те вӑйлатмалла. Сӗнтӗрвӑрри тата Шупашкар районӗнчи лару-тӑрупа республика Пуҫлӑхӗ вырӑна ҫитсех паллашрӗ. Татьяна Раевская корреспондента сӑмах. Брынза, моцарелла, качотто тата пикантно. Паян Сӗнтӗрвӑрри районӗнче пурӑнакан фермерсем чикӗ лешӗнчи чаплӑ чӑкӑт таврашне хамӑр патрах тума вӗреннӗ. Сергей Лапко пытармасть, Итали технологине тӗпчесе хамах хӑнӑхрӑм тет. Халӑха кӑтартмалли чылай унӑн. Техӗмлӗ апат-ҫимӗҫпе авӑнакан сӗтелсем патӗнчен ҫынсем татӑлма пӗлмеҫҫӗ. Сӗнтӗрвӑрринче вырнаҫнӑ тепӗр пӗрлешӳ тӗрлӗ ҫу кӑларассипе тимлет. Хӗвелҫаврӑнӑшӗнчен кунне вӗсем 12 тонна ҫу ҫапса илеҫҫӗ. Сӑмах май, республикӑра вӑл ку енӗпе ӗҫлекен пӗртен-пӗр предприяти шутланать. Пӗтӗмӗшле илсен, Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхӗ нумай енпе ӑнӑҫлӑ аталанса пыракан район. Паян кунта пӗчӗк тата вӑтам бизнес вӑй илсе пырать. Ҫавна май ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ инвестици проекчӗсене пурнӑҫа кӗртеҫҫӗ. Мӗнле ҫӗнӗ проектсене ӗҫе кӗртсе, ҫӗнӗ производство йӗркелесе ярса ҫамрӑксем валли лайӑх ӗҫ вырӑнӗсем тӑвасси пирки калаҫатпӑр. Вӑл пӗрремӗш. Иккӗмӗш, социаллӑ сферӑра мӗнле патшалӑхӗнчен укҫа-тенкӗ уйӑратпӑр, ҫавнашкалах пирӗн калаҫмалла мӗнле пирӗн ҫитӗнӳсем пур. 2017-мӗш ҫулта ҫавнашкалах малашнехи пурнӑҫра эпир хамӑр социаллӑ сферӑра ӗҫсене мӗнле лайӑхлатса пырса ҫынсен пурнӑҫ шайне ҫӳллӗ шая ҫӗклесси пирки калаҫатпӑр. Ҫапла район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Анатолий Мясников халӑх пурнӑҫне лайӑхлатас тӗллевпех пӗлтӗр районта пӗтӗмпе 14 инвестици проекчӗ пурнӑҫа кӗнине пӗлтерчӗ. Вӗсем валли республика тата район бюджетӗнчен 417 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Кӑҫал ҫак ӗҫсене малалла тӑсма 369 миллион ытла пӑхса хунӑ. Сӗнтӗрвӑрри районӗ тӗлӗнмелле илемлӗ вырӑнта Атӑл ҫывӑхӗнче вырнаҫнӑ. Ҫавӑнпа та кунта туризм тытӑмне аталантармалла. Калӑпӑр, чӑваш халӑх апачӗпе сайлакан апатлану вырӑнӗсем йӗркелени те асӑннӑ тытӑма ҫӗнӗ хӑватпа ӗҫлесе кайма май парӗ. Паянхи кун ҫав теплоходсем кӗрес ыйту проблемӑсем пур. Ҫав ыйтусем пирки пӗр Раҫҫей шайӗнче Министерство культурипе ӗҫлетпӗр. Ҫак ҫул ҫитес ҫулсенче мӗнле те пулин укҫа-тенкӗпе ҫавсене сӳтсе явма пулӑшас шухӑшсем пур хамӑртан те. Тата ӗнтӗ ҫав тӗрӗс каласассӑн ӗнтӗ паянхи кун питӗ нумай укҫа-тенкӗ Сӗнтӗрвӑррине правительство уйӑрса панӑ. Ҫак юлашки ҫул кӑна калас килет, 8 миллиона яхӑн ӗнтӗ ҫак культура ҫурчӗсене, библиотекӑсене, музейсене реконструкци. Ӗҫлетпӗр ӗнтӗ тума укҫа уйӑрса панӑччӗ. Вӑл ӗҫсене пурне те вӗсем туса паян ҫителӗклӗ турӗҫ тесе калас килет. Коммуналлӑ хуҫалӑх ыйтӑвӗсене илес пулсан, республика Пуҫлӑхӗ парӑмҫӑсемпе ҫине тӑрса ӗҫлемеллине палӑртрӗ. Муниципалитет пурлӑхӗпе усӑ курнӑшӑн аренда укҫине вӑхӑтра куҫарса памалла. Ял хуҫалӑх валли уйӑрнӑ ҫӗр лаптӑкӗсене пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртессипе те ытларах тимлӗх уйӑрмалла, палӑртрӗ калаҫӑва пӗтӗмлетнӗ май республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. Шупашкар районӗ те иртнӗ ҫула япӑх мар вӗҫленӗ. 2017 ҫулта район аталанӑвне 1,5 миллиард инвестици хывнӑ. Ҫавна май 120 ытла ӗҫ вырӑнӗ йӗркеленнӗ. Ҫурт-йӗр тӑвассипе те, ҫулсене юсаса ҫӗнетессипе те район аван ӗҫлет. Хӑрушсӑр тата паха ҫулсем федераци программипе килӗшӳллӗн иртнӗ ҫул пурӗ 27 ҫухрӑм ытла ҫула юсаса ҫӗнетнӗ. Кӑҫалхи ҫул вара тата тепӗр 40 ытла ҫухрӑм юсама палӑртнӑ. Инициативлӑ финансировани ҫак ҫӗнӗ программӑпа пирӗн республика ертӳҫи палӑртнӑ программӑпа указӗпе килӗшӳллӗн эпир тепӗр 13 проект кӑҫал палӑртрӑмӑр. Иртнӗ ҫулта 7 проект тунӑ пулсан ҫак 13 проект вӑл кӑҫалхи ҫулӑн пӗрремӗш пайӗнчех вӑл ҫак республика кунӗ тӗлне эпир ӑна ӗҫсене туса пӗтерме палӑртнӑ. Ларура пӑхса тухнӑ тепӗр ыйту – бюджета пуянлатассипе ҫителӗклӗ ӗҫлеменни. Калӑпӑр, документсӑр ӗҫлекен ҫынсем пур. Шалӑва суя схемӑпа илсе тӑнӑран организацисем налук укҫине тивӗҫлӗ чухлӗ тӳлемеҫҫӗ. Вӗсене пула та район бюджечӗ 70 миллион ытла укҫа пуҫтарса ҫитермен. Ҫӗр участоксенче арендаторсенчен ӗнтӗ пӗртак пирӗн шыраса илмелли ҫак тӳлесе тӑман укҫасене вот ҫакӑн пирки пирӗн Шупашкар республика ертӳҫи те каларӗ. Ҫак ҫитменлӗхсем ӗҫлесе пынӑччӗ пирӗн пур. Вӑхӑтра эпир ӑна туса ҫитерменни ҫак паян эпир ҫак ӗҫпе ӗҫлесе малалла ҫак укҫасене шыраса илсе бюджета хыватпӑр тесе шутлатӑп. Сӗнтӗрвӑрри районӗнче усӑ курман ҫӗр лаптӑкӗсене пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртессипе малалла ӗҫлеме палӑртнӑ. Шупашкар районӗнче те ку ыйтӑва пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Ял хуҫалӑх валли уйӑрнӑ 600 гектар ҫӗр лаптӑкӗнчен юлашки 10 ҫулта 30 гектара пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртнӗ. Республика Пуҫлӑхӗ ку ыйтӑва куҫран вӗҫертмелле маррине асӑнчӗ. Районта усӑ курман пӗр гектар ҫӗр те пулмалла мар терӗ вӑл. Районсемпе хуласенчи пӗлтӗрхи ӗҫе пӗтӗмлетнӗ май хускатакан тӗп ыйтусенчен пӗри – хысна тупӑшӗпе тӑкакӗсем. Республика тата муниципалитетсен бюджечӗ пирки эпир ҫак кунсенче Чӑваш Республикин финанс министрӗпе курса калаҫрӑмӑр. Пирӗн студи хӑни Светлана Енилина. Светлана Александровна, ҫулталӑк пуҫланчӗ кӑна-ха, пирӗн республика бюджетне хыснине улшӑнусем кӗртрӗмӗр. Ӑна ӗнтӗ пӑхса тухрӑмӑр эпир патшалӑх канашӗнче те, министрсен кабинечӗ те ҫирӗплетрӗ ҫак улшӑнусене. Эпир ӑнланнӑ тӑрӑх, пирӗн республика хысни хулӑмланчӗ. Мӗн чухлӗ хулӑмланчӗ вӑл тата мӗнле укҫа-тенкӗ пулӑшнипе? Эсир тӗрӗс калатӑр, эпир кӑҫал чӑнах та ҫулталӑк пуҫламӑшӗнчех республика бюджетне пӑхса тухрӑмӑр, улшӑнусем унта кӗртрӗмӗр. Паллах ӗнтӗ, кунӑн хушӑмӗ ӳсрӗ. Ӳсрӗ 3 миллиард ытларах. Мӗншӗн тесен пирӗн ку ҫул пуҫламӑшӗнчех ҫак соглашенисем пусмалла федераци центрӗпе. Ҫавӑнпа та ҫакна вӑхӑтра ирттерес тесе 15 февральччен ирттермелле ҫак ӗҫе. Ҫакна вӑхӑтра ирттерес тесе пӗтӗм укҫа-тенкӗне пӑхса хӑварма тесе ӗнтӗ ҫавӑнпа ҫак хӑвӑрт пӑхса тухрӑмӑр бюджета. Эп каланӑ тӑрӑх, вот 3 миллиард ытларах эпир бюджета хӑпартрӑмӑр. Кунта ӗнтӗ пирӗн хамӑрӑн дохочӗсем те хӑпарчӗҫ тата федераци центрӗнчен килекен укҫасем те нумайланчӗҫ. Вӑл федераци центрӗнчен килекен укҫасем 2 миллиард та 800 миллион ытларах та хӑпарчӗ. Вӑл пӗлтӗрхи танлаштарсан 8% ытларах та. Ку ӗҫе министерствӑсем ӗнтӗ, паллах, кашни хӑй тӗрӗс-тӗкӗл йӗркеллӗ вӑхӑтра ӗҫленипе ҫак пулса тухрӗ, хӑпартасси, пысӑклатасси. Паллах, ӗнтӗ министерствӑсем ку ӗҫпе чарӑнмаҫҫӗ, малалла ӗҫлеҫҫӗ. Федераци центрӗнчен тата ытларах укҫа илсе килес тесе. Светлана Александровна, енчен те пирӗн тупӑшӗсем ӳснӗ пулсан, паллах ӗнтӗ тӑкакӗсем те ӳсеҫ ахӑртнех. Ӑҫта усӑ курма палӑртнӑ ҫак хушма тупӑша? Тӗрӗс калатӑр. Эпир халь бюджета пӑхса тухрӑмӑр, эпир унта тупӑшӗсене те хӑпартрӑмӑр, тӑкакӗсене те хӑпартрӑмӑр. Тӑкакӗсем ытларах та хӑпарчӗҫ тупӑшӗсенчен. Тӑкакӗсем пирӗн 4 миллиард 500 миллион ытларах. Паллах ӗнтӗ, пирӗн ҫак укҫасене эпир ҫак ҫул-йӗр тӑвакан ҫӗре те яратпӑр, шкул тӑвасси пирки, садиксем тӑвасси пирки тата ытти социаллӑ объектсене вот ҫак тӑвасси пирки, ҫӗклесси пирки усӑ куртӑмӑр. Кунта ӗнтӗ, паллах, пирӗн ҫак социаллӑ. памалли пулӑшусем те палӑртса хӑварнӑ ҫак бюджетра ҫемьесене пулӑшасси пирки тата ӗҫ укҫине хӑпартасси пирки палӑртса хӑварнӑ тӑкаксем вӗсене те хӑпартнӑ. Ҫак тупӑш хӑпарни, паллах, пире пулӑшать тӑкаксене хамӑрӑн полномочисене тата лайӑхрах пурнӑҫласа пыма. Тата лайӑхрах пурнӑҫласа пыма тӗрӗс калатӑр. Раҫҫей Президенчӗ хушӑвӗпе кӑҫалхи кӑрлачӑн пӗрремӗшӗнчен пӗрремӗш ача ҫуралсан та вӗсене хушма пулӑшу патшалӑх енчен парасси пирки. Ку енӗпе пирӗн кӑлтӑксем пулмӗҫ-и? Ҫакна пӑхса хӑварнӑ-и бюджетра кирлӗ чухлӗ укҫа-тенкӗ? Кирлӗ чухлӗ укҫа-тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Пирӗн хамӑрӑн бюджет расхочӗ тата ытларах та хӑпарать. 4 миллиард 500 миллион ытларах. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан татах 8% ытларах. Ҫакӑнтан те пирӗн ҫак Раҫҫей Президенчӗ палӑртса хӑварнӑ ҫак ачасене, ҫамрӑк ҫемьесене пулӑшасси пирки, паллах, ҫаксене валли пӗтӗм укҫи-тенкине пӑхса хӑварнӑ. Эсир тӗрӗс каларӑр, ку ҫултан ҫӗнӗ пулӑшусем кӗреҫҫӗ пирӗн. Пӗрремӗш ача ҫуратакан ҫемьесене пулӑшасси тата иккӗмӗш ку ҫак пулӑшӑва илес тесессӗн социаллӑ пулӑшу отделӗсене ҫак районта, хулари ҫакӑнта ҫемьесен каймалла, заявлени ҫырса памалла ҫак пулӑшӑва илес тесен. Тата иккӗмӗш ача ҫуралсассӑн та пулӑшу илме пултарать кашни уйӑхра. Ку пулӑшӑва илес тесен те ҫак пенси фончӗсене каяс пулать. Пенси фончӗсенче ҫавӑн пекех заявлени ҫырмалла, вара ҫак укҫа-тенкӗне илме май пулать кашни уйӑхрах. Ку виҫҫӗмӗш ачасене пулӑшасси пирки вӑл пирӗн ытти ҫулта пулнӑ. Кӑҫал татах вӑл ҫав малалла хӑйӗн пулӑшӑвне эпир тӑсса ирттеретпӗр. Пӗлтӗр ҫул вӗҫӗнче пирӗн республикин глави Михаил Васильевич Игнатьев йышӑну йышӑнчӗ. Ҫак йышӑнӑвӗпе пирӗн 2007-мӗш ҫулта ҫуралнӑ ачасем, ҫак ҫемьесем ҫак пулӑшӑва илме тиветлӗ илме пуҫлаҫҫӗ. Татьяна Александровна, халь республикӑри районсенче, хуласенче пӗтӗмлетеҫҫӗ пӗлтӗрхи ӗҫ-пуҫа. Эсир те унта тухса ҫӳретӗр, тӗл пулатӑр, яваплӑ ҫынсемпе, специалистсемпе, район хула пуҫлӑхӗсемпе. Районсенче, хуласенче муниципалитет бюджечӗсем мӗнлерех пурнӑҫланса пыраҫҫӗ иртнӗ ҫулпа пӑхас пулсан? Иртнӗ ҫулпа пӑхас пулсассӑн те пӗтӗмӗшле илсе каласан вӗсен положительный динамики те пур. Ну, хӑш-пӗр районсем, 11 район, вӗсем хӑйсен бюджетра хӑйсен доходӗсене кӑштах чакарчӗҫ. Ну, паллах ӗнтӗ, кунта кашни район, кашни хула, эп калӑп, яланах эсир ӑнлантарма пултаратӑр, мӗншӗн пулса иртнӗ. Но сирӗн ӑнлантарни пире паян тивӗҫтермест. Сирӗн хӑвӑрӑн бюджетпа малалла ӗҫлемелле, сирӗн хӑвӑр бюджетӑн доходӗсене хӑпартмалла тесе эпир ҫак тӗп тӗллеве районсен хуласем умӗнче лартатпӑр. Унашкал майсем вӗсен пур. Унашкал майсем вӗсен пур. Вӑл ӗҫпе яланах, кашни кунах тимлӗн ӗҫлемелле. Иртнӗ ҫул пӗтӗмлетӗвӗсем пирки калаҫрӑмӑр пулсан, пирӗн республика та Раҫҫей финанс тӗпчев институчӗн пӗтӗмлетӗвӗпе пӗлтӗр йышӑннӑ Раҫҫейре йышӑннӑ ҫиччӗмӗш вырӑн, пирӗн Атӑлҫи тӑрӑхӗнче вара иккӗмӗш вырӑн. Ку вӑл финанс уҫӑмлӑхӗ ҫинчен сӑмах пырать. Ҫакна мӗнлерех ӑнланмалла ҫынсен мӗне пӗлтерекен паллӑ ҫакӑ вӑл? Эпир яланах ӗҫлетпӗр, кашни кунах ӗҫлетпӗр. Ҫак бюджет вӑл унӑн уҫҫи пултӑр тесе кашни доход енӗпе те, расход енӗпе те хӑйӗн уҫҫи пултӑр вӑл халӑх ӑна курса, пӗлсе ӑҫта усӑ кураҫҫӗ, мӗнле ӗҫсем ҫине яраҫҫӗ укҫана тенкӗне. Паллах ӗнтӗ, пирӗн тӗп тӗллев лартать пирӗн умра республикин глави те Михаил Васильевич Игнатьев. Ҫавӑнпа та эпир ҫак ӗҫпе 2015-мӗш ҫулта питӗ тимлӗ ӗҫлеме пуҫларӑмӑр. Унта 15-мӗш ҫулта эпир, паллах, 42-мӗш вырӑнта кӑначчӗ. 16-мӗш ҫулта эпир ҫак 20-мӗш, пӗрремӗш 20-мӗш вырӑна лекрӗмӗр. Халь ӗнтӗ эпир хӑпартрӑмӑр тата хамӑр показательсене. Кӑтартусем пирӗн лайӑхланчӗҫ. И вот кӑҫалхи ҫул эпир Раҫҫей шайӗнче ҫиччӗмӗш вырӑнта. Ҫавӑнпа та пирӗн малалла ӗҫлемелле ҫакна рейтингне ирттерекенни вӑл научно-исследовательский институт, финансовый институт, финанс институчӗ вӑл ирттерекен методикине кашни ҫулах вӑл кашни ҫулах тата улӑштарса пырать, вӗсене ҫӗнӗлӗхсем кӗртсе пыраҫҫӗ. Пирӗн те ҫак ҫӗнӗлӗхсене усӑ курса малашне те ҫак бюджета пӗтӗм халӑха ӑнланмалла пултӑр вӑл. Вӗсем кашни халӑхӑн май, кашни ҫыннӑн май пултӑр пӑхма, пӗлме, кӑҫта усӑ кураҫҫӗ бюджет укҫине. Тавтапуҫ. Шупашкарти Мускав кӗперӗн иккӗмӗш пайне ҫулталӑк вӗҫлениччен хывмалла. 1966 ҫулта тунӑ кӗпер Мускав тата Ленин районӗсене ҫыхӑнтарать. Ҫав вӑхӑтра, паллах, ун тӑрӑх ҫакӑн чухлӗ автомашина чупасси ҫинчен е пӑкӑсем йӗркеленесси ҫинчен паллах шутламан та. Ҫавӑнпа халӗ ҫӗнӗ кӗпере ултӑ йӗр таран сарма йышӑннӑ. Дина Кустова корреспондент ӗҫсем мӗнле пынипе паллаштарать. 50 ҫулхи кӗперӗн тимӗр тата бетон кӑшкарӗ самай кивелнӗ пулнӑ. Ҫавӑнпа та 2015-мӗш ҫул вӗҫӗнче унӑн пӗр пайне сӳтсе ҫӗнӗрен ҫӗклеме пикеннӗ. Вӑл мӗнле пынине эпир тимлӗ сӑнаса тӑтӑмӑр. Строительствӑн пӗрремӗш тапхӑрӗ вӑхӑтра вӗҫленчӗ. 2017-мӗш ҫулхи ҫӗртме уйӑхӗнче ҫӗнӗ ҫулпа автомашинӑсем чупма тытӑнчӗҫ. Паян вара пӗтӗмӗшле ӗҫсен иккӗмӗш тапхӑрӗ пырать. Халиччен кӗперӗн кивӗ пайне салатса ҫӗнӗ тӗрексем лартнӑ. Малалла вӗсене сыпӑнтаракан каҫӑсем хумалла. Ҫурла уйӑхӗнче вара подряд организацийӗ асфальт сарма пуҫласшӑн. Строительство идет. Строительство графикпе килӗшӳллӗн пырать. Кӑштах маларах пырать тесен те йӑнӑш мар. Ӗҫсене вӗҫлеме тата бетон ҫӑракан 300 автоцистерна чухлӗ материал кирлӗ. Кӗркуннеччен тӗп ӗҫсене туса пӗтерме тивӗҫ. Сивӗ ҫанталӑка пӑхмасӑрах строительствӑра кулленех 140 ҫын тӑрӑшать. Кирлӗ материалсене илсе килессипе тата укҫа-тенкӗ тӳлесси енчен кӑлтӑксем ҫук тесе палӑртрӗҫ вӗсем. Ҫавӑнпа та пӗтӗмӗшле ӗҫсене кӑшт маларах вӗҫленинчен те тӗлӗнмелле мар. Мускав кӗперне тӗпрен ҫӗнетме 1 миллиард ҫурӑ укҫа-тенкӗ кирлӗ. Федераци хыснинчен кӗперсене юсама уйӑрнӑ укҫан пысӑк пайӗ шӑпах ҫак ҫула тума ярӗҫ. Кӑҫал ҫавӑн пекех Пӑрачкав районӗнчи Сӗве урлӑ тӑсӑлакан кӗпере юсама пуҫласшӑн тесе палӑртрӗ ҫул-йӗр министрӗ Владимир Иванов. Кӗҫнерникун Чӑваш Республикин информаци политикипе массӑллӑ ҫыхӑну министерствин анлӑ ларӑвӗ иртрӗ. Унта иртнӗ ҫулхи ӗҫсене пӗтӗмлетрӗҫ. Уйрӑмӑн илсен республика ҫыннисем патшалӑх паракан ҫӑмӑллӑхсене электронлӑ майпа илме майсем ӳснине палӑртрӗҫ. Ҫак ыйту хальхи саманара питех те пӗлтерӗшлӗ пулнине кура ӑна правительство ларӑвӗнче те сӳтсе яврӗҫ. Паян ку е вӑл документа килтен тухмасӑрах тума май пур. Ку енӗпе интернет самай пулӑшу кӳрет. Статистика тӗпчевӗ тӑрӑх Чӑваш Енре пурӑнакансен 70 проценчӗ патшалӑх тата муниципалитет пулӑшӑвне электронлӑ майпа тивӗҫет. Ҫӑмӑллӑхсене килтен тухмасӑрах парассипе нумай енлӗ пулӑшу паракан центрсем, пенси фончӗ, мӑшӑрлантару ҫурчӗсем, ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн патшалӑх инспекцийӗ тӑрӑшса ӗҫленине палӑртрӗҫ ларура. Муниципалитетсенчен вара Шупашкар хули, патшалӑх влаҫ органӗсенчен чи маттуррисем сывлӑх сыхлав, ӗҫпе социаллӑ хӳтӗлев, пурлӑхпа ҫӗр хутшӑнӑвӗсен тата юстици министерствисем. Интернет ҫыхӑнӑвӗ аван аталанни савӑнтарать паллах. Анчах та авалтан усӑ куракан почта ҫыхӑнӑвӗ татӑлни вара самаях чӑрмав кӳрет халӑха. Уйрӑмах ҫулланнӑ ҫынсене. Ҫыру, посылка е пенси укҫи илмелле-и, Шупашкарти Богдан Хмельницкий урамӗпе Сад микрорайонта пурӑнакансен малашне тӗп почта ҫуртне ҫӳреме тивет. Мӗншӗн ҫакӑн евӗр пулса тухнине манӑн ӗҫтеш Алена Алексеева корреспондент каласа парать. Богдан Хмельницкий урамӗнчи почта уйрӑмӗ хупӑнни нумай ҫыншӑн кӗтменлӗх пулнӑ. Вӑл икӗ эрне каялла ӗҫлеме чарӑннӑ. Халӗ ӗнтӗ ватти те, вӗтти те тӗп почтӑна мӗнлерех тата хӑш вӑхӑтра кайса килес пирки шухӑшлать. Ҫурран утма ытла аякра. Транспортпа кайма пӗрин ҫинчен теприн ҫине куҫса ларма тивет. Ҫак урамсенче пурӑнакансем каланӑ тӑрӑх, ку вӑл сусӑр ҫынсемпе пенсионерсен пурнӑҫне уйрӑмах йывӑрлӑх кӳртет. Эпир унта почтӑра пенси те илетпӗр, телефоншӑн, радиошӑн тӳлетпӗр. Тата ҫырусем те яратпӑр, ҫырусем килеҫҫӗ. И посылкӑсем те часто пулмасан та кайса илмелле или хамӑр ямалла пулсан питӗ япӑх пулать. Ҫавӑнпа та эпир Это глава района, Ленинский районна депутатсене ыйтасшӑн эпӗ, пире пулӑшчӑр ҫак районтах почта хӑварма. 84 ҫулхи Тамара Ивановнӑна пиччӗшӗ посылка ярса панӑ. Ҫывӑхри почта ӗҫлеменнипе ӑна кайса илме ҫӑмӑл мар тет вӑл. Аякка ҫӳреме сывлӑхӗ те ҫителӗклех мар, ҫул укҫи те 100 тенке яхӑн тухса каять. Почта хупӑнсанах ҫынсем унта юсав ӗҫӗсем ирттереҫҫӗ тесе шутланӑ. Анчах вӑхӑт иртнӗҫемӗн нимӗнле улшӑнусем те пулса иртмен. Тӗп почтӑран пӗлтернӗ тӑрӑх, кунти ҫыхӑну уйрӑмӗн тара илнӗ лаптӑксене тавӑрса пама вӑхӑт ҫитнӗ. Ҫурт хуҫи вара килӗшӗве малалла тӑсман. Халӗ ҫынсен Ленин проспектӗнчи иккӗмӗш ҫурта ҫӳремелле пулӗ. Мы сейчас занимаемся. Эпир почта валли ҫӗнӗ ҫурт шырама пуҫланӑ. Тӗрлӗ сӗнӳсем халех пур пирӗн. Суйласа илнӗ хыҫҫӑн эпир унта пысӑках мар юсав ӗҫӗсем ирттеретпӗр. Ҫак микрорайонсем почта уйрӑмӗсӗр юлмӗҫ. Ака уйӑхӗнче вӑл малтанхи пекех ӗҫлеме тытӑнӗ. Эпир вара ҫак ыйтӑва тӗрӗслесех тӑрӑпӑр. Нарӑсӑн 20-мӗшӗнче ҫӗршывра вырӑс чӗлхипе патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменӗ иртет. Анчах та шкул ачисемшӗн мар, вӗсен ашшӗ-амӑшӗ валли. Аслисем хӑйсен ывӑл-хӗрӗн тӗрӗслев самантӗнчи туйӑмӗсене пӗлме пултарӗҫ. Экзаменсен тапхӑрӗнче аслисем ачисенчен те ытларах пӑлханаҫҫӗ. Ҫавӑнпа чӑн малтан тӗрӗслев йӗркипе паллаштарӗҫ, лӑпланмалли меслетсене аса илтерӗҫ. Кунта йӑлтах экзаменри пекех. Пирвай металл шыракан хатӗр витӗр тухмалла. Апла пулсан кӗсье телефонӗпе кӗме ҫук. Экзамена шыв, шоколад, таса хут, ручка илсе кӗме юрать. Партӑсен хушшине пӗрерӗн лармалла. Тӗрӗслев ӗҫӗсене аудиторирех пичетлеҫҫӗ. Эппин, экзамен ыйтӑвӗсене никам та маларах пӗлме пултараймасть. Аслисем валли хӑнӑхтарусене экзамен тытмалли вӑхӑта кӗскетнӗ. 3 сехет вырӑнне 30 минут ҫеҫ. Чӑн экзамен вӑхӑтӗнче аслисем чи малтанах ачисен сывлӑхӗшӗн пӑшӑрханаҫҫӗ. Тӗрӗслев психологи тӗлӗшӗнчен ҫӑмӑл мар. Ҫирӗп йӗрке ачасен пӗлӗвне тӗрӗс хаклама май парать. Ҫакна ашшӗ-амӑшӗ лайӑх чухлать. Ывӑл-хӗрне те каласа парса лӑплантарма пултарӗҫ. Экзаменра вара шӑпах пӑлханни чылай чухне чӑрмантарать те, ҫирӗплетеҫҫӗ тӗрӗслев йӗркелекенсем. Мероприяти тӗп хулари 48-мӗш шкулта 11 сехетре иртӗ. Экзамен тытас текен ашшӗ-амӑшӗн маларах 57, 21, 60 телефон номерӗпе шӑнкӑравласа пӗлтермелле. Ҫӗнӗ сцена, ҫӗнӗ пурнӑҫ. Чӑваш патшалӑх ҫамрӑкӗсен Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ театрӗ хӑйӗн 85-мӗш ҫуралнӑ кунне ҫӗнӗ ҫуртра кӗтсе илет. Ҫак эрнере артистсем пӗрремӗш хут пысӑк сцена ҫине тухрӗҫ, хӑйсен сцени ҫине. Тахҫанах чӑтӑмсӑр кӗтнӗ уявра пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулчӗ. Ҫамрӑксен театрӗ 2016-мӗш ҫулччен хӑйӗн ҫурчӗ пулман. Икӗ ҫул каялла пӗр вырӑнтан тапраннӑ. Республикӑн юстиципе пурлӑх хутшӑнӑвӗсен министерстви хушӑвӗпе Ҫеҫпӗл кинотеатр ҫуртне театра пама йышӑннӑ. Вӑхӑт нумай та иртмен, театрӑн пысӑк залне юсаса ҫӗнетнӗ. Тӗллеве пурнӑҫлама 12 миллион тенкӗ ытла укҫа уйӑрнӑ. Кӗтнӗ ӗмӗт пурнӑҫланчӗ тесе калас килет. Мӗншӗн тесен халӗ эпир хамӑр ҫуртра, хамӑр сцена ҫинче, ҫак сцена ҫинче эпир малалла чи илемлӗ те чи хитре спектакльсем лартатпӑр. Курнӑҫусем тӑватпӑр, проектсем пурнӑҫлатпӑр. Ҫак сцена пурри вӑл театрта театра урӑхла сывлама, урӑхла аталанма май парать. Хамӑр сцена ҫинче пӗр ирпе те тухаятпӑр, каҫпа тухаятпӑр, кӑнтӑрла та тухаятпӑр. Ҫавӑнпа та хамӑрӑн пулли лайӑхрах ӗнтӗ. Ҫамрӑксен театрӗн артисчӗсем ҫак куна чӑтӑмсӑр кӗтнӗ. Куракансем валли ятарлӑ программа хатӗрленӗ. Ҫынсенчен аван мар. Пӗлетни, пӗлер Ҫтаппан Шалтайкин пирӗнпе ӗҫе тухрӗ. Хӑварса хучӗ! Коллектив пирӗн ҫамрӑксен театр питӗ тӑрӑшуллӑ ӗҫлет. Вӗсем хӑйсен пултарулӑхне тата та вӑй-хӑват кӗртсе ӗҫлеме хатӗр тесе сӑмах параҫҫӗ. Ҫавӑнпа та пирӗн халӑхра ҫамрӑксен пуласлӑхӗ пирӗн шайра питӗ аван тесе калас килет. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ паянхи кун тава тӑвас килет театрта ӗҫлекенсене, ӗҫченсене. Ну, конечно, ӗнтӗ пирӗн ҫак театра юратакан ҫыннӑмӑрсене. Мӗншӗн тесен вӗсем паянхи кун чун-чӗререн юратса театра ҫӳреҫҫӗ, пулӑшаҫҫӗ тесе калас килет. Вот. Ҫавӑнпа та ҫитес ҫулсенче эпир тата та правительство шайӗнче пулӑшма хатӗр театра. Сцена ӑстисене республикӑри ытти театр ертӳҫисем те саламларӗҫ. Ҫӗнӗ ҫуртра тӑрӑшса ӗҫлеме, палӑртнӑ тӗллевсене ҫӑмӑллӑн пурнӑҫлама ҫирӗп сывлӑх, хавхалану сунчӗҫ. Эрне кӑларӑм валли Алена Алексеева, Борис Андреев. Константин Иванов ҫырнӑ «Нарспи» поэма кун ҫути курнӑранпа кӑҫал 110 ҫул ҫитет. Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институчӗн ӗҫченӗ Илемпи Тургай ҫӗнӗ «Нарспиниана» кӗнеке кӑларчӗ. Тӗплӗ ӗҫе автор 10 ҫул ытла хатӗрленӗ. Халӗ унпа кашниех паллашма пултарать. Кӗнекене наци библиотекинче хакларӗҫ. Пуш уйӑхӗн вӗҫӗнче хӗвел пӑхрӗ ӑшӑтса. Силпи чӑваш ялӗнче юр ирӗлчӗ васкаса. Константин Ивановӑн «Вилӗмсӗр Нарспи» поэми пуҫласа чӑваш халапӗсем кӗнекере 1908 ҫулта пичетленнӗ. Каярахпа вӑл вуншар хут та пичетленсе тухнӑ, ӑна нумай чӗлхене куҫарнӑ. Нарспи шӑпи чӑвашсене кӑна мар, ытти халӑх ҫыннисене те шухӑшлаттарать. Поэмӑна тӗпе хурса мюзикл та, спектакль та сцена ҫине кӑларнӑ. Ӳнерҫӗсем те, сӑвӑҫӑсем те, тӗпчевҫӗсем те Нарспие халалланӑ ӗҫсем хайланӑ. Илемпи Туркай пытармасть, асӑннӑ поэма ун чунне те тахҫанах тыткӑнланӑ. Ҫавӑнпах ӗнтӗ вӑл халиччен пулман кӗнеке кӑларма шут тытнӑ. Кунта 50 ытла художник пултарулӑхне тӗпчевсе кӑтартрӑм эп. Пурте паллӑ ӗнтӗ Нарспи поэмӑпа ҫыхӑннӑ. Ку кӗнекере питӗ нумай материал, вӑл питӗ паха, нумай иллюстраци, тӗслӗ иллюстраци, хурапа шурӑ иллюстраци, шкул ачисене, Нарспи поэма юратакан ҫынсене, кашни ҫынна интересно пулать ку кӗнеке, эп ҫавӑн пек шутлап. Никамшӑн та вӑрттӑнлӑх мар, 30 ытла кӗнекене ӳнерҫӗ куҫӗпе тишкерме, тӗпчеме вӑхӑт самай кирлӗ. Ҫапла пултаруллӑ та ӳркенмен ӑстаҫӑ ку ӗҫе 10 ҫул халалланӑ. Скульптура тата живопись ӗҫӗсене те кӗртнӗ вӑл кунта. Паллах, пӗччен тунӑ ӗҫ мар асӑннӑ монографие кӑларма ӗҫтешсем те, ҫывӑх ҫынсем те чылай пулӑшрӗҫ, пӗлтерет пурне те тав тунӑ май Нарспи Анна кӗнеке авторӗ Илемпи Туркай. Эрне кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Рифат Фаткуллин, Сергей Адушкин. Ачан миҫе ҫулта калаҫма пуҫламалла? Тӗпренчӗкӗн чӗлхи ҫӑварӗ ҫыпӑҫуллӑ пултӑр тесен мӗн тумалла? Шупашкарти 201-мӗш ача сачӗ ҫумӗнчи консультаци центрӗн ӗҫченӗсем ку енӗпе пурне те пулӑшма хатӗр. Пӗлтӗр вӗрентӳ учрежденийӗ Раҫҫей шайӗнчи конкурсра ҫӗнтерсе гранта тивӗҫнӗ. Укҫана ҫӗнӗ йышши оборудовани туянма янӑ. Вӗсемпе халӗ республикӑри ҫеҫ мар, ытти регионти ачасем те усӑ курма пултараҫҫӗ иккен. Ҫакна пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ курса ӗненчӗ. Лаша пуласси тихаран, ҫын пуласси ачаран паллӑ теҫҫӗ. Ҫакна шута илсе ашшӗ-амӑшӗ тӗпренчӗкӗсене мӗн пӗчӗкрен тӗрӗс воспитани парса пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине тӑма пулӑшать, ҫитӗнӳ патне ӑнтӑлма хистет. Анчах та ку ҫителӗксӗр. Ача-пӑча тӑнне аталантарассинче чӗлхе уйрӑмах пысӑк вырӑн йышӑннине манмалла мар. Этем хӑй калаҫӑвне пурнӑҫ тӑршшӗпех пуянлатать пулин те, чӗлхе аталанӑвӗн чи вӑйлӑ тапхӑрӗ ача пӗчӗк чухне, шкула кайиччен пулать. Килте амӑшӗпе ҫеҫ ларакан ача чӗлхи чылай чухне чухӑн, пӗр евӗрлӗ сӑмахсенчен тӑрать. Тӗп хулара пурӑнакан Акуловсен 4 ҫулхи хӗрӗ те 201-мӗш садик ҫумӗнчи консультаци центрне ҫӳриччен сахал калаҫнӑ. Унтанпа янӑ чӗлхи самаях пуянланнӑ. Куншӑн унӑн ашшӗ-амӑшӗ те, центра илсе ҫӳрекен кукамӑшӗ те калама ҫук савӑннӑ. Кашни занятинех питӗ савӑнӑҫпа килетпӗр. Эпӗ ялтан ҫӳретӗп, Шуркка ялӗнчен, Шупашкар районӗнче. Кашни ытлари кун. Вот ачана тӑрӑшатпӑр ӗнтӗ вӗрентӗр тесе. Темшӗн пирӗн лайӑх калаҫаймастпӑр. Пире пӗр комисси проходит турӑмӑр та ҫакӑнта ячӗҫ. Бассейнах килетпӗр ҫакӑнта 2 кун килетпӗр. Ытлари кун тата кӗҫнерни кун. Садик бассейнра та питӗ килӗшет. Ишме вӗренчӗ. Усси пур эпир. Халь манпа телефонпа калаҫать те, питӗ лайӑх калаҫать. Хам та тӗлӗнеп. Ача селӗп калаҫни тепӗр чухне тӗрӗс мар илтнипе те ҫыхӑннӑ. Ҫакӑн пек ача сӑмах тишкерӗвӗ ирттернӗ чухне йывӑрлӑха кӗрсе ӳкет. Вулама та вӗсене ҫӑмӑл мар. Теприсем вара тӗрӗс илтеҫҫӗ, анчах вӗсен пур сасӑ та уҫҫӑн тухмасть. Ҫак ҫитменлӗхсене ачасен пуплев кӑлтӑкӗсене тӳрлетес енӗпе ӗҫлекен консультаци центрӗн специалисчӗсем кӗске вӑхӑтра тупса палӑртаҫҫӗ. Кашни ачапа уйрӑммӑн ӗҫлеҫҫӗ вӗсем. Центр 4 ҫул каялла уҫӑлнӑ. Садик заведующийӗ Галина Николаева ӗҫе питӗ тимлӗ, пысӑк яваплӑхпа йӗркелесе янӑ. Иртнӗ ҫул ҫеҫ логопедсемпе дефектологсем, ҫавӑн пекех психологсем хулари ҫеҫ мар, республикӑри тата ун тулашӗнчи 250 ҫемьене пулӑшу пама пултарнӑ. Кунта сусӑр ачасене те йышӑнаҫҫӗ. Центрти ӑста специалистсем сасса тӗрӗс калама анчах мар, пуплеве йӗркелеме, шухӑша уҫса пама та вӗрентеҫҫӗ. Федераци шайӗнчи гранта тивӗҫни чылай ыйтӑва татса панӑ. 7 миллион тенкӗ укҫана интерактивлӑ оборудовани, сӗтел-пукан, дистанци мелӗпе усӑ курма май паракан хатӗрсем туянма янӑ. Питех те тӑрӑшсан упана та ташлама вӗрентме пулать теҫҫӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти Тӗкӗрҫ катинчи зоопаркра пурӑнакан Потап хальлӗхе ура хуҫса ташлаймасть-ха. Хӑйне тыткаланипе вара пурне те, ваттине те, вӗттине те савӑнтарать. Хӑй патне хӑнана кучченеҫпе килекене вара уйрӑмах хапӑл тӑвать упа утаман. Потап Ҫӗнӗ Шупашкарта иртнӗ кӗркуннеренпе пурӑнать. Пӗчӗкренех алла хӑнӑхса ӳснӗскер чунӗпе йӑваш та кӑмӑллӑ. Ытти упасем хӗллехи вӑхӑтра ыйха путса ҫуркуннечченех ҫывӑраҫҫӗ пулсан Потап кун пирки шутламасть те. 5 ҫулхи упа пӗчӗкренех сӗлӗ кӗрпи ҫисе ӳснӗрен ҫак апата питӗ кӑмӑллать-мӗн. Ҫавӑнпа зоопаркра тӑрӑшакансем акци ирттерме шутланӑ та. Кӑмӑл тӑвакансенчен кашниех Потап валли кӗрпе илсе килме пултарать. Халӗ ун кӗлетӗнче 50 килограмма яхӑн апат пур. Ҫав шутра пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ илсе пынӑ кучченӗҫ те. Чӗрчунсене тутлӑ апатпа сӑйласа хамӑр ҫинчен те манса каяр мар. Ҫӑварни эрни пырать-ҫке. Авалхи йӑлапа типӗ пуҫланиччен ҫынсем чи техӗмлӗ ӗҫме-ҫиме астивеҫҫӗ. Уява халӑх чылай малтан хатӗрленме пуҫлать. Хӗрсем кӗпе-тум ҫӗлеҫҫӗ, тутӑрсемпе саппунӗсене тӗрлесе илемлетеҫҫӗ. Каччӑсем вара авалтан катаччи чупас умӗн лашисене хатӗрленӗ, чунӗсене юсаса ҫӗнетнӗ. Ҫӑварни уявне Шупашкарта кӑҫал та ӗлӗкхи йӑлапа паллӑ турӗҫ. Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗнче иртекен уява халӑх йышлӑ пуҫтарӑнчӗ. Ҫӑварни уявне ӗлӗк ачасем пуҫланӑ. Кашниех пуринчен малтан тӑрса тӑвайккинчен пӗрремӗш ярӑнса анма тӑрӑшнӑ. Ашшӗ-амӑшӗ вӗсене икерчӗпе кӗтсе илнӗ. Тепӗр кунне халӑх катаччи чупнӑ. Хулара пурӑнакан ачасем тӑвайккинчен ҫунашкапа ярӑнмарӗҫ пулин те хаваспах юрласа-ташласа савӑнчӗҫ, вӑйӑ конкурса хутшӑнчӗҫ. Аслисем вӗсене ҫуллӑ икерчӗпе сӑйларӗҫ. Икерчӗ – хӗвел палли. Ырӑ усала ҫӗнтернишӗн хавасланни, ҫӗре чыслани шутланать. Ҫавӑнпа уявра ӑна яланах пӗҫереҫҫӗ. Вӑхӑт иртсен те хӑш-пӗр йӑла-йӗрке манӑҫман. Пирӗн катаччи лашапа чупатчӗҫ ялта, икерчи пӗҫерсе ҫиеттӗмӗрччӗ. Халӑх савӑнатчӗ, вылятчӗҫ. Ҫуркуннене кӗтсе илеттӗмӗр, хӗллене ӑсатса яраттӑмӑр. Паян питӗ халӑх нумай пуҫтарӑннӑ. Эп шутламан та ҫакӑн чух ӗҫ вӑхӑтӗнче ҫакӑн чух халӑх килет тесе. Ачасем те савӑнӑҫлӑ, пӗчӗккисем те. Юлашкинчен ҫӑварни карчӑкне чӗртсе ячӗҫ. Вӑл ҫуннине пӑхса тӑракан халӑх ҫӑварни карчӑкӗ чипер кай, чир-чӗре илсе кай, пире ырлӑх-сывлӑх пар тесе кӑшкӑрчӗҫ. Уяв вӗҫлениччен савӑнмалӑх вӑхӑт пур-ха. Ҫӑварни кашни кунӗн хӑйӗн пӗлтерӗшӗ. Паян арҫынсем мӑшӑрӗсен амӑшӗсене хӑнана чӗнеҫҫӗ. Ыран кинсен тӑванӗсене йыхравламалла. Вырсарникун вара каҫару кунӗ. Эрне кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Татьяна Леонтьева, Атнер Корсаков. Ҫитменнине ҫитерӗр, ытлашшине каҫарӑр. Малашне те пӗрле пуласса шанса тепӗр эрнеччен сывпуллашатпӑр. Чипер юлӑр.